Bebiakro arong along Jal Jeevan Mission ke rat aphan apharlo pachongkonak. Umchiken Lekthe arong arat me rihing kachethorlongji aphan rat thurpak sai keklem. Kaphang-ok ahut ok kachepadomeji pu pen Staying Strong heihui alang kejun chere-ik nangpo. Socheng Dhenta constituency arlo Bebiakro arong along kepipon Jal Jeevan Mission asai amo vangvepin. Penang arni aphrang laso ahavar aphan mesen kejun alang kepiji aphan sorkar ahin pen ketho Jal Jeevan Mission a-scheme ahem kimrang ponlo. Bonta ahem kimrang tangdet ningkan kethom aphi anta non puta rong arat mesen alang longle. Laso ajok rat atum kesung thektik chetonglo. Athe laso arong arat atum mesen alang avarsai ave. 24x7 kelang Jal Jeevan Mission a-scheme mesen pen kepiji aphan si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan rat atum choningri pon. Langkhang dak adim abangke 17 nong Socheng Dhenta keparlo dak Bebiakro arong si dolo. Lasi nelitum dak nanghumri pen thekdam longlo dak labangso PSE mate Jal Jeevan Mission amen pen dak prai ningkan hini ba ningkan thom soselo labangso PSE ahem abangke kimerang pon sitame labangso nelitum vang pen nanghumri thekpon long abangke dak nanglitum sitame thekpon longpo dak abangke tar pangthek sitame ave. Lasi cameraman aphan sitame neli ahin pen choningrilo la klardak pen paklangji aphan. Lasi nanglitum ta non theklonglo dak abangke, dak abangke thang ke, ketar pangthek sitame ave, dak ko-an amount ma lapen contractor amen koson ma sitame labangso la kepachiniji aphan thang tar pangthek ave. Lasi dak abangke ilitum manghu dam meme lapen angko ning oi meme alamthe abangke lapu henlo. Dak Bebiakro arong abangke dak total ko-anlo 150 house do. Anke labangso arong arat ke non abangke lang kave ajoine penang an ha langroi dampo lapen angko kejun nangji alang sitame junlongle. Mo hejong nelitum hadak sitame a-clip ta nelitum endamlo. Hadak elong vet dak Bebiakro arong abangke. Hadak ta penang an arat atum sitame hadak si lang kejunlo, hadak si lang chinglulo. Dak abangke Bebiakro arong abangke lang a-facilities avepo ajoksi dak sorkar pen sitame labangso PSE abang pilo. Sitame non abangke dak ke PSE ke nangpidetlo, voiphit sitame dak abangke la kekim, kim kekimdetlo, lapu masi padokoklo. Lasi ilitum bisar dam meme, dak abangke Karbi Anglong district lapen plain district kecheprek ke lahenlo, don mele atum. Nanglitum sitame thekdam longpo plain district along ke PSE pu sitame facilities mepikpik lapen angko a-contractor atum sitame klemvet damvet. Sitame dak ilitum Karbi Anglong a-contractor lapen a-thikadar atum ke keklem sitame klem bikokpo sitame duntula. Alang si nangji mati non abangke laso ahem ke nangne. La non ke laso ahem bikok la alang abangke avedetlo, lason abangke chokche, lasi klemlo pute klem pame kani. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council, especially Doctor Tuliram Ronghang lapen dak local MAC Kacherong Rongpipi alanglitum dak labangso aphuthak initiative en nangji lapen Kacherong Rongpi sitame dak vang pen nanghumri nangji, nanghumri pen dak nanglanglo pute alangli sitame theklongpo. Lasi methang constituency nangchihumri ahut sitame lason kelang aphan vang nangji pusi neli. Arni phai kep arni Chinthong constituency keparlo Umchiken Lekthe arong arat nonpu arni ta me rihing chethordun longle pinlang. Umchiken Lekthe arong arat aphan me rihing kepiji pu amen pen pining pen ningkan pholo me rihing kachelam. Bonsitame nonpu anta me rihing chethordun longle pinlang. Anchot ta kalisi me rihing ari kehing ahut rong isi amonit thurpak si me rihing ari hingdunlo. Jasemet rong arat me rihing kar-ipik ajoksi rat thurpak pen saimo klemdunlo. Lapen labangso rong arat aphan prapjin pen me rihing pachethor longji aphan MAC Abhijit Kro kacherap kachetodunji aphan kachiningri pon pado. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Dak isi PS Center angkang along netum gagren aphuthak alam, netum ningkan throksi bak dolo kachonghong, mane netum a-center gagren kangchir aphuthak alam. Lasi netum pini anta netum line sapha lo, pini an arat netum chetongpetlo. Netum ahokpet pen ke pini penap laso a-line mane gagren aphuthak alam netum aphan nangrap-vek nangpo, ma me nanglo-vek nangpo. Netum dak Umchiken a-center, mane netum Umchiken PS area atum arat atum aphan. Pen dak netum Chinthong, Umchiken. Tangte la nanglitum arong abang ke solar lapuson nangpili do ma? Ave, solar nanglele la. Labangso current a-post komantu si nangke-elo ante laba? 2018. 2018 aningkan si laso a-post abang nang-elo. Tangte contractor amen haihui nanglitum chini ma ante? Contractor first abang ke Krosangho pu, dak Langhan Krosangho. Amen abang chini de. Laso arong along don ko-an dolo? Ilitum dak don 70 an dolo. Tangte labangso a-post ke ahut nanglitum keklemdun lapuson do nanglitum rong pen acherapdun do ma? Nelitum lake anuttin si la ingkin parphang a-post lo lapen nunjok ketokdun, nelitum edon pen nithom thom bak do. Ta poisa nelitum long-un-e. Chinthong Umchiken a-PS along nelitum current kangchir ajoine nelitum alam, non dak sarthe sarma ta do-etlo, rat mekar methur do thailo. Nelitum abangke labangso current ahoklo nelitum kangchir arni aji dingpiklo, mate nangkabonai ta aji dingpiklo. Lapen meter box tame itum current nanglo-et pen meter box ta nanglogai-etlo. Ta laso meter box nanglogai pen non anta current pajat nangpalele la. Lasi kopi pusi nangpale thekthedet ma. Lapen nelitum abangke rat atum abangke by chance non la meter box nanglogai pen jate mo current nanglo thulote nelitum aphan abangke nelitum rat atum abangke so, poisa bill abang ta nelitum tu thekthe. Athema nelitum current ajat chethor long alang. Lasi mo nangli che setame lason, current a-bill abang ta nelitum tuyok thonai pusi nelitum rat atum ke kar-ilo. Lapen aro choningri thuji le abangke nelitum non nelitum MAC sir Abhijit sir aphan ta choningrilo si nelitum current sapha nangji pulo nelitum non abangke sarmar, sarthe sarmar atum current sapha si nelitum aningkanvang ta nelitum sapha bom. Lapen aro penang sitame nelitum pini sitame chengponlo. Lasi nelitum la sapha-et pen aphi abangke sir sitame un-an pen nangkabor-iji la rat aphan labangso me arihing nangkeluji aphansi sir aphan ta neli ahin pen ta choningrilo lapen rat atum ta choningrilo. Tangte non kedobom la local MAC lo Abhijit Kro alangli ahin pen nangtum aphan nangchechak ason do ma labangso ame nangpalepo pu? Nelitum aphan sir nangpulo, mane current nangtum sapha noi, current nanglopo pusi alangli ahin pen nangpulo, lasi nelitum aphan, nelitum ta lasi pini sapha ponlo. Roland Teron kachongdat aboha adim along pen ingbodet. Langpher constituency Volongkom Aji number 2 Balijan aso Roland Teron arta ningkan 45 kedukdet ajoine Kohima kachongdat along ingbodamdet pusi kephovek Roland Teron asopi akleng ahin pen pherangke aphan nangpachinidun. Kedamtang aru achiklo niphai 4 ajo porphai 12 pen porphai 1 angbong malom pen aboha along pen avedet pusi hadak kedo rapet ajirpo atum pen nangpachinipon. Lapen kephovek Roland Teron asopi akleng Roland Teron aphan kachiridunji pusi tame amethang arideng along tangka maha ave kedukdet ajoine chiridun thekthedetlo pusi kesung kephovek ahem atum pen ningduk chipipon. Lasi kangbodet abangphu aphan kiridunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe aphan kerapdunvekji aphansi kesung kephovek atum choningripon pado. Lapen la kangbochok abangphu theklong abang aling sitame la 8133904868 lapen 9864973544 along kabirtaji aphansi kachoningripon pado. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Aphrangsi Karbi Anglong kedo-an arat atum, news channel kelang arat atum an aphan sitame neli isi kachiningri kelang pu henlo. Kedamtang tarik 4 ajo, ne baba lo, ajo alang hadak kam kangdat aphansi damlo keduk ajoine amatsi. Amat hadak ajo baji 12 pen baji 1 adak alangli ajo apor ingbochok pusi haladak kam chongdat rapet atum pen khobor, birta longlo. Lasi 4 tarik pen pini anke 11 tarik anlo. Apotsi netum ta keduk ajoine, poisa kave ajoine, kachiridunji aphan anta netum nejakong ave. Lasi haladak do rapet atum seta lapen haladak Kohima along kedo Karbi, lapen Dimapur along kedo Karbi, lapen news kelang do-an arat atum aphan seta neli ahin pen kachiningri ke lahenlo. Theklong abang aling seta, theklong abang aling seta, ladak khobor nangkipiji aphansi neli hoi pen chiningridunlo. Mane nelitum ta kachiridunji aphan poisa avedetlo, kedukdet ajoine. Keduk kethak adim anta netum hem ta ave. Osomar detsi ladak doprong. Nibong atum pensi doprong arta kave saide la. Apotsi theklong abang aling setame nangpachinitha pu. La kadokave news kelang atum an aphan seta thek an pen un an pen ke, laso news kelang atum an aphan seta birta nangpachetak pitha. Lasi neli hoi pen ke ahem. Amen abang ke Roland Teron, arong binong ke Balian, 2 nong Balian. Kedo ke dak Secretariat ta nangdodo, dak Secretariat Kedibonglong ta nangdodo. Seta alang bisi kedo ke 2 nong Balian si alang kedo. Arta abang ke 45, 46 laso along an bak dopo bon. Anke ajon abang ke biher ma dinglet abang ik liklik. Lasi theklong abang aling seta nangkhoborji aphansi neli nangchiningridunlo. First of all, I request to the Nagaland brother, sister, if you see this man, please give us information in this number. This man is missing at least 2 weeks already, but still now we didn't get any information. If you see this man, please give us information. Thank you. Nonke kaphang-ok aporlo, lasi kaphang-ok ahut elongbak lang kedok kangsam kejun ke anuttin ta aning hang. Lapen jasemet ongdung awemi atum ke non apor Sting Strong pu pen chenglok energy drink pu alang kejun chihungpi. Bonta nanglitum lahai alang kejun kachere ave pulote arnisi ke komatne aphan a-ok apran paheno dak ta thek. Lasi chere-iknon. Chere-iknon Malong News kelang arat do-an. Lahai alang kedok kejun ahut akeme ma kalima lang pame pen le namra junon. Athe arni niphai 11 arni Diphu 6 Kilo along ta inut Karbi Anglong Autonomous Council achokamar akehoi Dilip Kathar setame laso alang kedok kenam pen kejun pu ahut abong arlo kopine plastic ason akelok longlok. Lasi lahai ason pulote jundet pen okpran keheno vekpo. Lapen kedamtang apor pen ta penang ansi kelang atum rat aphan than pachini-ik bomlo. Non malom kachethangpik energy drink kejun chere nangji kalite okpran aphan meme anparta ajahak akememe a-energy drink junlote komatne apran anta damjuiji. Lasi kadokave ta kachere akenangsot binonglo. News Desk Report, Malong News. Ake hai ha, nangli methang Facebook page along le pini kepaklang apot isi karju angtung dosi nangliphan phone nanglo-ik ho. Aputhak ta pila. Hala, Sting aputhak nangli kepaklang aputhak, nangli konat pensi kenam long ma lapen ke nangli kopisi dak kelong ma laso aputhak than-ik chom tha rat aphan. Kel dak kenam ke dak yo 6 kilo bazar along. Dukan so along he. Kehang ke Sting lo, aman ke ketong lo. Vandet lapu lo he, kejunji pusi. Hemang le long ke junlo pisi join nap ma pu. Lang pamelo. Amar lo kelok do, pia kelok ni lang tangra. Kalang di. Nangli la jundet pen thangthe-ik ma? Junji lo ke. Junji lo. Jun la, lang joi, lang joi long chak nam ma he. Junji lo. Ma hamu ta bikok lo, mane lapu lang pamelo ke, aphi ke strong pinang lo la. Ni theng pinang lo, so strong po bang ke. Lasi nangli lang lo, apini brain mane kopilo, kabonai manufacture New Delhi inta la. Kalang, kalang. Lasi nangli pini rat aphan pini kepachinidun ni do ma so thak la. Pachini mane lahai hui ahormu lang pame nai, lasi duplicate ahormu mane lang nangji bang la. Ako la Diphu, ene la Diphu market atum ta lahai lang nangji pu ya bang la Diphu Municipal Board atum ta. Kalili ka ahormu ke mane market along palu longle nangji pu ya bang la. Kalang di. Market along palu longle nangji athe. Ajahak ahormu ke bonai thapre mati ko, Lanka Hojai along si bonai thapre mati. Kalang, kalang. Lahai ahormu do lasi la, mane municipal board atum bang lang pame nangji pu ya bang li. Tangte kai, choro lo. Jamin Ronghang ahem me chodet. Duar Amla constituency keparlo, Krokengdang polling station kaparlo, Maja Ronghang arong amekar, Jamin Ronghang ahem me chodet. Kopi koson pen lone arni phai 9 arni, porphai 11 achitim apor malom, ahemphu rit chedam-et ahut si labangso ahem me nirlok. Labangso ahut tangka 49,000 sose nahokdunlo. Lasonsi osomar atum lo charli ahormu do-an ta nahokdun laplo. Lapen thu kenangsot alo mate documents do-an sitame nahokdunlo. Lasi kesung kepho atum aphan EM Prabhat Chandra Taro alangli ajat abidi pen sita rapdun tha pusi choningri pon pado. News Desk Report, Malong News. Tong kardu ne hem dang me chu laplo sita. Kopi pisi kenahok lo? Kenahok ason ke dolo, kenang dolo lahai ting anta lukson laplo. Ako pini piri lahai tangka mahan ta dam laplo. Tangka ta sob ko-an bak do tangka? Pangrumpet pen ke phlikep bak ke, 40,000 bak ke dam la. Damjuilo mane dak ta me along si chotdetlo. 40,000 bak ke. Mane la tangka kereng lo he. Pini lahai hormu horta, lahai pini piri, lahai akeme pini lahai gutei hisap kunam tulen tange. La asap sap sup lahai chibi pechom pecham pangrumpet pen ke tangka ta 50 bak lerok lo. Mane la ene piri ku pedetlo. Tame akesar atum ahin bang 40 atangka dolang. La nelipo akesar lo. An laso pen hala riso atum banghini korte kedo ne bong atum lahai atum pine lahai choklemdun kechom kecham atangka la bang along hajira dun pine lahai atangka pen latum ta banghini pen ke 10,000 bak atangka do. Latum ta. Lasi ladak abang ke misi chopondet laso atangka abang ta. Mane la senan apeng ke 50, 50,000 atangka ke mi ta chopondetlo. Nahokdetlo. Nahokdetlo. Ako labangso pen ke lahai hormu hortar osomar la kitap ako pine lahai certificate ahormu anta sob misi cholirlo. Ante labangso aphuthak nangli kethe keding atum aphan kopisi chiningri? Kethe keding atum aphan chiningri alamthe abang asonlo te je nelitum ahem abang non abang me chodetlo. Setame alanglitum ta isi nelitum ta ke ladak ako kethek ri-o pu arong ta kalidet. Non nanglitum ta ne hem ta ako nanglitum vanglo nangtheklonglo. Mantu an arni pen ne ta non nanglitum ason media kevang pu kapin lang pini arni an lang. Apotsi ako alam abang pen ke la-an ta nangjedun uta kethe. Voiphit setame akethe keding atum aphan. Apotsi rap nangtum rap thek-i ma pabang iklo jun iklo nangchiningridun ikdetlo. Tangka avelo, maha avelo, phli avelo, pok avelo, pe avelo, choi avelo, chuthei lo avelo, rap pita. Kene ne kecheng lo ong avelo. Matha ko-an ne kesung. Chijir khrop na pe ave, ave ave. Ke chuthei kedetlo lasi. Asal tu pana hi nangchiningrilo lasi rap ik nangpo pabang iklo ne ke. Yang kethe ding. Kene laso he apok et pon kene ne kereng piklo. Si rap ik nangpo nanglitum. Tangton, tangan he. Lang ke lapu-an iklo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.